Em eus bet klevet mamm lâret oan 'chom 'ba 'ba Lopunan hag 'oan ket kap da gaout amann. Laezh 'veze met amann 'veze ket. Hag ur wech 'oan 'vont da seul an Drinded. 'Oa he mamm ha neuze o c'hoar dezhi 'vont d'an vintin da Lokern d'an vintin. An angel div blac'h a oa o zil gante. Ha neuze ur paotr, ar paotr kreñv evel 'veze lakaet ar c'hoarzhin gwechall, a oa serret ur glizh da sul an Drinded hañ, serret ur glizh a-mod-se a lakae anezhi 'ba ar paotr. Ha penn gwell 'oa mamm ha neuze muioc'h prouch eget c'hoant 'naint dic'hant. Hag na lâr trist eo memes tra. Lâret omp zo boued 'vel verite ha tud. Ha oa net gad ar c'hur 'oa 'ba Lokern ar gimor hur 'oa 'ba Arzhwiz. Ha hen a lâret da mamm, hoñ a-berzh skol. Fin, lâret da tud ne pas ket o zo 'maez an deiz-mañ-deiz, leuskel eo 'ba 'r c'hraou ha me dremen. Met na get me lâret-se. A oa deuet eñ da lâret an avern da Bleun, la chapelle Notre-Dame-des-Fleurs 'ba Bleun ha 'vel lâret mamm ne ouiomp ket petra nag eñ ganin. Ha goude 'oa deuet an amann 'oa e-giz e-dir. Hag amann, hag amann, hag amann. Hag 'naint lâret da mamm-gozh, 'na lâret ar c'hur-se, aze zo ur verc'h 'na lâret. 'Meus ket soñj peseurt anv 'veze get se. Me 'na lâret derc'hel c'hoñs 'ba korn ar c'hraou, 'lez ket c'hoñs da maez da heuilh ar re all. Hag e lid. A oa deuet un kozh deus tier a lâr Eh, Marjoze, pelec'h ket ho peoc'h? C'hwi 'vije ur verc'hell heuilh ho saout c'hoazh a welan ket ken. Du-hont pelec'h? Ya! 'Na lâret-eñ. Ha n'a ket. A oa dezhañ 'ba ar c'hraou ha nann 'n amann.